Dim ond rhyw 80 o dau sy'n mhentre bach Porth y Rhyd ger Caerfyrddin, ond mi allai 42 gael ei codi yma ar y cae hwn yn unig. A hynny mewn pentre ble mae gwaith ymchwil y pentrefwyr ei hun yn dangos cryfder y Gymraeg. O ran oedolion 64%, pam ydych chi'n ychwanegu ystadegau y plant, oedd hi'n 68.5%. Felly, da ni'n ymhyfrydu yn y ffaith bod Porth y Rhyd yn un o'r pentrefi na sydd yn dal i dir fel petai o ran yr iaith Gymraeg. Mae Porth y Rhyd ac ystadegau sy'n golygu bod ni ac arwyddocâd ieithyddol arbennig yn y pentre yma, dylid cael ei ystyried yn naturiol o ran unrhyw gais datblygu. Mae'r pentrefwyr yn bryderus am broblemau gyda'r system garffosiaeth ac am lifogydd yn yr ardal, ond y pryder mwyaf yw y bydd y Gymraeg yn cael ei boddi gan datblygiad newydd. Mae'n man bydden ni'n claddu yr iaith Gymraeg a deud y gwir yn y fynwent nesaf at y datblygiad arfaethedig, neu boddi hi'n y llifogydd sydd yn digwydd yma, achos mae'n rhaid i'r Cyngor Sir ailedrych ar y nifer o'r tai maen nhw'n honni sydd eu hangen. Yn amlwg mae'r cais yn llawer iawn yn rhy fawr ar gyfer y pentref. Dyw e ddim yn ddatblygiad cynaliadwy yn gymdeithasol. Mae'n sicr hefyd o gael effaith ar y Gymraeg. Grŵp pobl sydd am godi'r tai. Mewn datganiad dywedodd pobl y bydden nhw'n cynnig cymysgedd cynaliadwy o dai ym Mhorth y Rhyd. 13 o dai i'w prynu, 10 ar sail rhan berchnogaeth, a'r gweddill i'w rhenti mwyn lleddfu'r prinder tai lleol. Maen nhw'n dweud bod nhw'n deall y pryderon lleol am yr effaith ar y Gymraeg, ac fe fydd pobl sydd â chysylltiad ar ardal yn cael blaenoriaeth wrth osod tai i'w rhenti. Mi allai bron i 9,000 o dai newydd gael ei codi yn Sir Gyfyrddin erbyn 2033 o dan y cynllun datblygu lleol newydd. Dangosodd canlyniadau'r cyfrifiad 2 blynedd yn ôl ostyngiad arall yn y nifer o siaradwyr Cymraeg yn Sir Gâr, gyda llai na 20% yn medru'r iaith nawr. Mae'r aelod seneddol lleol yn galw am atal y broses o greu'r cynllun datblygu lleol ac atal datblygiadau mawr dan y cynllun presennol. Ni'n gwybod bod y cyngor nawr yn ymgynghori ar y cynllun ni oherwydd rheolau cyfoeth naturiol Cymru, ond mae hwn yn gyfle felly fi'n credu cymryd cam nôl a mae'n allweddol yn y marn ni nawr bod y cyngor yn gwneud asesiad llawn o effaith y cynllun fel mae hi. Ond os ni'n gwneud asesiad, lle hwnna fod yn broses byr iawn, gyda argymellion wedyn i weithredu, a nes bod ni wedi gwneud yr asesiad a cael yr argymellion moratoriwm wedyn ar datblygiadau fel yr un yma yn Porth y Rhyd. Gwegian mae'r Gymraeg yn y sir, mae oedi yn beth syniad ardderchog. Dwi'n gobeithio fyddwn ni'n gallu perswadio'r sir i leihau'r cyfanswm yn y bwriadu adeiladu yn sylweddol. Doedd yr aelod cabinet Ann Davies sy'n gyfrifol am gynllunio ddim ar gael i wneud cyfweliad. Mewn datganiad, dywedodd y Cyngor Sir y bydd y dystiolaeth o'r cyfrifiad diwetha yn cael ei ystyried fel rhan o'r broses o archwilio'r cynllun datblygu lleol newydd. Proses fydd yn digwydd dan oruchwyliaeth arlygwr ar ran Llywodraeth Cymru. Mae'r Cyngor yn dweud bod y Gymraeg yn bwysig i ni gyd a bod nhw wedi ymrwymo i ddiogelu a hyrwyddo'r Gymraeg. Mae disgwyl i gais Porth y Rhyd gael ei drafod yn yr wythnosau nesaf, ond yn ôl rhai mae'n bryd cymryd cam yn ôl cyn penderfynu faint o dai newydd sydd angen ar Sir Gâr.